Peogwir 'ta omp etrezomp an alarder, n'eus ket keit-se a zo bet ur c'hi du-mañ. Daou ya 'vat, 'bo en amzer va gwaz a c'houlle kaout un evit derc'hel un ti pa ne vez den ebet er gêr kwa, petamant evit diwall klud ar yer ouzh al louran kwa. Setu a zo bet ur c'hi. O ya 'vat, met ur mellad hini kement hag ober eo, oh ken bras hag al loen. N'ouzon ket diwar peseurt ouenn eo Jibout 'vez graet disoñj. Met n'eo ket tout kaout ur c'hi mod-se hañ. Ret eo magañ anezhañ bemdez ivez kwa. Ha n'eo ket gant an askorn nemetken zo war ivez. Leuniet e rof dezhañ kwa. Ha peogwir int dial ha ma klevet ti medeusin al loened e Gwerliskin aze ti ar veto kwa. Un bennak a lâra penaos gwellañ tra evit boued ar chach eo kroked, kroked vonig pe monig pe fin un dra bennak mod-se kwa, kroked fronig. Setu a oa deuet da soñj din, hopala, me 'ran da vont da Super U aze, Super U Gwerliskin, da brenañ kroked vonig pe kroked sorse kwa. Setu me Buan ha super, super marc'had ivez, super ru. Oh, met ne oan ket bet pell o kaout ar pezh a oa deuet da glask kwa. Ur sac'had bras aze, ru, 40 lur, gant poltred ur c'hi warnañ ha skrivet brav Fronik komplet. Ya, me 'vare komplet den ebet n'eus boulc'h anezhañ. Mat eo pounner 'oa he. Setu ha me o lenn ar pezh a oa skrivet warnañ rak n'eo ket tout kement-all a loustoni 'vel a vez gwerzhet d'an dud bremañ ar pakad brav setu me o lenn ar pezh a oa skrivet war ar pakad a-raok prenañ anezhañ ivez kwa. Setu boued krenn a zalc'ho ki en e blom. Gwell a se, gwell a se. Ma brenan boued mat evit ma c'hi, kaj-sur n'eo ket evit gwell anezhañ evel ur chekenn Setu petra c'hoazh kig bevin ha legumaj. Hopla! Hag evit karantez ho ki, boued leun a vitaminoù gant korj ha plusk ouzhpenn. Korj ha plusk, dans petra eo an dra-se? Ah, daou gaeomp dont a ra da zont, daou c'hwi oar eo koulz ha me. An dra-se des fibres e galleg flour. An dra-se a riz vras bremañ goût ouzhoc'h evit sikour an dud goude bezañ debret mont da da blegañ kwa. N'emañ ket soñjet an dra-se ouzh ho mad ivez evit ar chach hañ. Ha kar-Jezur hini a gar e gi a gar kaout Korki-moul brav war e lerc'h ivez. Bon, setu me buan gant va sac'had kroked honig dindan va gazel kemer va blas 'barzh al lostad tud rak an devezh 'oa devezh marc'had Gwerliskin al lun goude setu ur bern tud kwa. Ah, setu ret a oa din chom da c'hortoz va zro eno. Ah, bet prez oa warnon, ma ret a oa kaout pasianted. Me gant va sac'had kroked, aze o c'hortoz. Pa wel neuze, o un tammig pelloc'h a-drekoñ aze, ur sakre itron meul ar dec'h, façon beg a-raok dezhi, muzelloù ru ha dru aze. Gant ur c'hozh ki bihan blevek tout en he divrec'h. Hag ur ruban roz aze o terc'hel ur guchenn etre a-us e zaoulagad aze. Bez' zo tud pich gant al loened Fin, hag ar plac'h-se oa o terc'hel da zerc'hel war sac'had kroked din ivez kwa. Lankinoùegezh kwa. Hag Kajezur kement hag ober ivez evit paseal an amzer kwa. I da toullañ kaoz ganin-me kwa. Ah dañvad, me 'z an da zo ur c'hi a-du-se. Hi n'eus ket rak an dra-se zo evidon-me. Dañ kaoc'hat, kroget on gant ur rejim a seurt-se. Boe pemzek zo dija. Gwelout a rez? Bremañ an dra-se e chom an yar-pesk ha delikat. Div volennad morse a ra ganin bemdez bremañ. Hag hi neuze, ah, n'eo ket posibl, Gaou, gaou, ma n'oc'h ket bet klañv. Oh nann, nann. Ah, piv Gwir eo, ar wech diwezhañ memes tra oa bet renket kas ac'hanout d'an ospital. Oh, ma gant kaji sur oc'h bet klañv war-lerc'h ar roked-se. N'eo ket, n'eo ket se. Dañ, wech diwezhañ goude an eil volennad, a oan aet d'ober un tamm tro war an hent, ha Kristoud aze. Ha ma santad debron lec'h ma lâran dec'h aze kwa. Setu me eo aze'l lec'h 'oan ya, kreiz an hent kwa. Hag lakaat va gar mod-se a-us ma fenn evit lipat va revr kwa. Pa oa en em gavet eno un oto ha daou me stropet gant an oto. Setu penaos on degouezhet en ospital Montroulez.